Laiza ALD shinggyim nau na uhpung uhpawng ni kaw na Sinpraw ginwang ginjaw kata nga ai Hpyen Yen jawng shara magam gun ni hpe November 17 ya shani kaw na 20 ya shani du hkra, hkrang ban sama TOT wungkat jaw ai lam nga ai re. Ndai wungkat jaw ai lam gaw, myit hte seng ai myit ningma trauma byin hkrum ai ni hpe makaw maga lu na matu re lam chye lu ai. Hpyen Yen dabang kata aten na na bungli galaw nga ai anhte sara sara num ni hta mung, ndai mabyin ni byin wa mai ai majaw, trauma byin hkrum hkra wa ai hpe hkrang ban sama ai hte makaw maga lu na matu ndai wungkat jaw ya re lam ALD kaw na lit nga ai sara num tsun ai re. Myit ningma byin hkrum hkra jang, tinang a akyang lailen ni du hkra hten sa mat wa ai sha n-ga, tinang a asak hkrung nga ai aten hta kaja ai magam bungli ni galaw mat wa ai shaloi, n-gun yawm wa ai. Dai majaw, tinang hkum myit hpe galoi mung madat la chye na da ra ai. Tinang hkum hte myit hpe tinang shawng madat la, si la lu jang she, tinang a makau grup yin nga nga ai ni hpe n-gun bai bang jat ya lu na re majaw, ndai wungkat kaw sharin hkam la ngut sai sara sara num ni yawng mung, tinang jawng hta ma ni hte bai matut woi awn ginlen ya ai lam ni matut galaw sa wa na matu re lam chye lu ai. Sam mung Namsan ginra gat seng nkau ni hta Myen hpyen gumshem dap galaw shapraw ai hkum pat lusha ni hpe naw dut ginlen ya nga ai gat seng madu ni hpe TNLA ni kaw nna lu mu ye pyit dan hte dam jaw ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Ndai ginra hta lai wa sai 2021 ning July shata kaw nna Myen hpyen gumshem dap hpe madi shadaw nga ai company galaw shapraw ai Myanmar Beer, Dagon, Andaman, Heineken, ABC, Tiger, Corona, Mandalay Dagon, Premier Red Ruby, Shwe Pyi Oo, Super, U2, 40G, Coffee King, Kaka, Speed, Horn, Sinmyin, Myingyan Pyan, Chyang Dasik Byilamye, One Tea, Ngachyu ni hte kaga rung rai lusha ni hpe kadai mung n dut shabra lu na matu, lang hte lang tsun sadi jaw ai lam nga sai re. Lai wa sai September shata hta mung, gat seng nkau ni hta hkum pat da ai lusha hte bia ni hpe naw dut ginlen ya nga ai majaw, gat seng kaw na arung arai ni hpe rim la jahten kau ya ai lam, matut nna n dut na matu tsun sadi jaw ai lam ni galaw ai rai tim, ya aten du hkra naw dut ginlen ya nga ai gat seng nkau ni nga ai majaw, ja ja ahkyak la ai lam galaw wa ai re. Myen hpyen gumshem dap ni mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Sam mung Namsan sha n-ga Kutkai, Namhkam, Hpunau rawt malan hpung ni rai nga ai TNLA ni up hkang nga ai ginra shara shagu kaw, Myen hpyen gumshem dap a sut hpaga sharawt ai lam ni hpe sep kawp n-gun n jaw na matu ndau shabra da ai lam ni nga ai re hpe mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn Sagaing ginra hta shani shagu ngu na daram, mung shawa dum nta wan dat jahten ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, mung masha ni hpe sanat hte hkan gap sat ai lam ni laja lana galaw nga ai nga nna, Myen mung shiga ni hta tang madun da ai kaw na chye lu ai. Sagaing ginwang Hkyin U, Paungle mare de November 18 ya kaw na, hpyen n-gun 70 daram lawm ai Myen hpyen gumshem hpung ni du shang wa nna, sanat hkrup mara gap bun ai majaw asak 55 ning re ai mung masha langai asak si sum mat ai re hte, mung masha dum nta 200 jan daram hpe wan nat jahten kau ya ai lam chye lu ai. Mare kata hkan aten ntam, san jep adup kayat ai lam ni galaw ai majaw, mung masha ni hprawng koi yen hkawm ra nga ai re. Ndai zawn hprawng koi yen hkawm nga ai ten, dum nta tawn kau da ai sutgan ni hte dusat yam nga ni hpe mung, kam ai hku galaw kau ya ai lam, Myen mung shiga ni hta tsun da ai re. November 20 ya shani, Myen hpyen gumshem dap ni mare kaw nna pru hkawm mat ai hpang, mung mare masha ni nhtang wa yu yang, nta 200 jan wan nat kau hkrum ai kaw, mam dum 80 daram mung wan hkru lawm mat ai hte, gap sat hkrum ai mung masha moi mang hpe mung mu lu ai lam shiga ni hta tang madun da ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw mung masha ni hpe masat shingte tawn nna gasat nga ai re hte, mung masa shut shanut ai majaw galaw lu galaw sha yak hkak ai hta, lu tawn da ai sutgan ni hpe mung wan nat jahten kau ya ai lam ni galaw nga ai majaw, mungdan kata mung masha ni lani hte lani grau grau yak hkak wa ai masa de du nga sai re. Myen mungdan kata Myen hpyen gumshem dap up hkang wa ai hpang, mung masha dum nta mare kahtawng wan nat ai lam ni laja lana galaw nga ai hpe, ISP Myanmar kaw sawk sakawn tang madun da ai hta, 2021 ning kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung masha dum nta wan nat jahten ai, dum nta 38,568 hkawt rai sai hte, ndai gaw mun 2670 daram gaw Sagai ginwang kaw nna re lam shiga hta tam madun da ai kaw na chye lu ai. Wumpawng ninghtoi Wapana kawn woi awn ai hte November 20 ya shani ang ai United Nations Convention on the Right of the Child, UNCRC Day lamang hpe, Pa Kahtawng Hpyen Yen Dabang kaw asak 18 ning npu na ma kaji ni hte kanu kawa ni shang lawm ai hte galaw nga ai re. Ndai lamang hta ma marai 600 grup yin shang lawm nna masat nhtoi hte seng ai lam, ma ahkaw ahkang hte seng ai lam ni hpe hta hkrup ga tsun shingjawng ai lamang, san htai lamang hte hkrang pan sama shingjawng ai lamang ni hpe woi awn galaw ai re. Ndai lamang hta shang lawm nna, ma ni hkaja chye jang jat la lu na matu yaw shada let galaw ai rai nna, madung gaw ma ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga ya lu na matu hte, ma kaji ten kaw nna tsun shaga gwi ai confidence nga ai ma ni byin tai na matu, kanu kawa ni mung ma ni a ahkaw ahkang hpe chye na makawp maga ya lu na matu re nga nna, lamang hpe woi awn ai ni kaw na chye lu ai. Wapana kaw na UNCRC Day lamang hpe Bumsip Pa, Lana Pa, Pa Kahtawng hte Dumbung shara mali hta woi awn galaw ai re lam chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat matsat dap ba ginra kaw November 21 ya jahpawt hkying 10 minit 30 AM aten daram hta Myen Hpyen Gumshem Dap Jat nbungli ni bawm wa jahkrat kau da ai lam na chye lu ai. Mandalay tai Tata U kaw nna Myen Hpyen Gumshem Dap Jat nbungli November 21 ya jahpawt lung wa nna, gasap poi laja lana byin ai lam n nga ai rai tim, KIA masat matsat dap ba ginra kaw bawm wa jahkrat bun ai lam chye lu ai. KIA masat 9 dap ba, masat 6, masat 26 dap dung ginra, Gwihka, Sesin ginra ni hkan mung, gasap poi byin ai lam n nga ai rai tim, ndai laman Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun, hpyen lang rung rai ni hpe htaw shalai la ai lam ni galaw nga ai majaw, hpyen nbungli ni hte shim lam la ya nna hkrup mara gap gasat ai lam ni galaw nga ai re lam matut sagawn chye lu ai. Dai hta sha n-ga, Sagai, Magwi hte Kayin mung ginra ni hkan mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen nbungli ni jai lang nna, bawm jahkrat ai lam, laja lana gap gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, dum nta hten hkrum ai lam, mung masha hkra gala si sum ai lam ni law nga ai re hpe mung chye lu ai. Hpakan lam, Namya mare na Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm shagit kaw pat hkum da ai Jaksau Htawng mawdaw ni hpe lai ahkang bai jaw sai lam, Hkrun Lam Hkawm masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai shagit hta lai wa sai October 20 ya jan kaw nna, Hpakan de Jaksau Htaw lung wa ai mawdaw ni hpe n shalai shangun ai sha, pat hkum da ai rai nna, lai wa ahkang pat hkum da ai shada mi daram na ai hpang, November 20 ya shani she, lai ahkang jaw ai majaw, dai shani hta sha sau mawdaw 100 jan, Hpakan de lung wa ai lam nga ai re hpe ginra masha ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw ya na zawn Jaksau mawdaw ni hpe bai shalai ya ai hta, Sau Htaw mawdaw langai kaw Myen gumhpraw san 5 hte san 10 lapran, gumhpraw hpyi nna shanhte hpyi ai daram jaw ai ni hpe lai shangun ai gaw, gumhpraw hta sha mayu ai majaw rai na masa nga ai lam, mung masha ni tsun ai hpe matut sagawn chye lu ai. Namya shagit hta lai wa sai ten hkan mung, Hpakan de yu wa lung wa ai ni hpe sawk jep ai lam ni nga ai rai timung, lai wa sai October 20 jan ya kaw nna shagit lai wa lai sa masha ni, mawdaw sangke ni hpe grau nna atsin ayang sawk jep ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Uru Sengmaw ginwang, Mawan Buga gaw de ai 25 ning hpring, Gumhpraw Jubli chyeju shakawn hpawng hpe November 23, 24 ya laman hta galaw sa wa na matu hkyen lajang nga ai lam, Mawan Buga Hkalup Hpung kaw na chye lu ai. Mawan Buga hpe lai wa sai 1997 ning hta, Uru Sengmaw ginwang kaw nna, ga garan nna, Mawan Buga byin tai wa ai 25 ning hpring sai re majaw, Mawan Buga Hpung nnan gaw de ai ten hta, ap nawng daw jau gun hpai lai wa sai, kanu kawa hpung masha ni yawng Mawan Buga a 25 ning hpring chyeju shakawn hpawng hta, wunli la chyeju shakawn shang lawm na matu buga hpung masha ni saw shaga nga ma ai re. Jubli chyeju shakawn hpawng hte rau ginlum chyeju dum poi lamang hpe mung galaw na re hte November 23 ya jahpawt hkying 8 hkying 9 aten du hkra, Jubli masat hpung jawng tingshawn lamang galaw na hte, hkying 10 aten kaw na Jubli nawku hpawng lamang hpe galaw na hte, November 24 ya shani hta gaw, 2022 ning a Mawan Buga Ginlum Chyeju Dum Poi lamang hpe mung galaw na re majaw, ni ai tsan ai buga ginra shara shagu da na buga hpung masha ni hte Uru Sengmaw ginwang na buga hpung masha ni yawng sa du shang lawm na lam, Mawan buga hpung kawn saw shaga ai kaw na na chye lu ai.